Tuni in ah i thusinna a 13na ciang tung ta hang in ah, Zo Baibik thusinna mataw 13na hi in ah, October 17 ni. Tua in ah i gen mah bangin ah thulu khat pia photphot hang in ah, Khuado lungpuak thugil ci in ah i genna ah, tua kong gen mah bangin ah i pen thulu i buakna phot hi in ah, i kikup nop taktak pen Khuado lungpuak thugil cih tak ciangin ah i Zopau ah kammal i zat det, i phawkkhak loh a kithuah nam tampi takah i zat kammal pawlkhat om in ah, tua lakah gentehna khua cihte, lung cihte, thu cihte, tuate pen i zatna tampi tak om ahih manin ah, tuni in ah tua teng tomno khat kikum nuam i hih manin ah a huam ding a, Khuado lungpuak thugil ci-a a thulu a na vawh tawm hi ing ei. In Khuado lungsim thupha khawng zong cih theih maw? A thu ah khe pa ding, khua pa ding, thu pa ding, lung pa ding, tua deihna tawh Khuado kha ahih taktak ahih tawh tua kammal kimawl pak hi hang cih tua hong gen nuam ing. Hih Khuado kha, Khuado lungpuak thugil i cih mah bangin ah, i takah naupang kuamah om lo ci ni, lungdam hang in. I gei-ah laikung laidal a baihsa, a baih i nam khak zenzen leh nong gualhsak, nong gualhpih semsem ding khat uh ka deih pen, i pau ah khua, khua tawh kipan kammal bangzah na phawk man uh hiam cih khat tua tawh i mapan ngeingai ding khat lunggulh hang ei. Khuado zong khat hi pah maw, Khuado, Khuado. Tate khuadam, khuamial cihte, Sia Peter bang Hong Kong bel tu laitak vot lo ding mate. Aman a aircon khauh pai luai ding ahi ve. Puantung silh khat tawh ei in ah. Khuadam, khuavot. Khua tawh kipan kammal bangzah i ngah hiam? Hong at suk semsem un la, brainstorming. In ah, tam a ngah penpen lo khesak ni maw? Ci sese le. In tua video hong hong lote zong kihel kim tek ni maw? Khualum zong hi pah ei. Kawlgam khualum maw? Video hong lote pen at uh maw, at lo maw thei lo. In ah, a hongte bel at tangtang dan hi ei. 15 bang na ngah ta uh hia? Phrase. Kamvui cing watcha sunga phrase tuamtuamte zong ahi nai khol lo maw? Khua pha cih khawng. Kammal, vocabulary suak ve maw? Minute 2 ci lai ni. Second 120. Khuano cih khawng zong hi ve. I maw kai ve. Khua le khaw maw, khaw, i lawhte khaw ahi zong om maw? Khuado zong pen Khuado cih ciang a e. Khuano, khuaneu, khuapi. Khuapi, khuata. Khuata om lai. Tua om, an ziahziah. Lungdam ei, tua ciang i ci dia. Khol bo le, Khai Khai nang bangzah ngah? 20 ngah sia, nih bel ci sia lian lo yang 20. Cihte kician lo maw? Kician a ci lai dia, ci chai cih pen. Ai kician lo, 10. A ti khawng cia, a si khawng hiam cia. Sia Peter bangzah? 27 khawng. Ka lai sai. Tua le Khai Khai a dem khia, a dem zo hi mawk ci. Doctor Man. 23 ka sim khelh kei leh. U Ngai Lian na ngah man ia nang? Ngah man lo. A Japan, na khuak a Japan lai. Khawng bang phawk man tu ve nang e. Sama Kikim. 21. Hei. Tha Sum nang bangzah ngah? 21 sia. Ning Seu e. 19 sia. Hei. Tua le, tua lo a dangte hi manum kei ni te mat, Doctor Mang nang nong hih pi a, Sia Mang. Tu kikal sung na beh laplap thei lai nai ve ua maw. Tua le, 10 ciang khawng ngai ngei sia. 10. Ka le. Sia Peter, 27. Nglo semsem deuh le ngai dih ni guai. Khuado maw, khuazing, khuavak, khuadam, khuavot, khuamual, khuahan, khuavak, khuavak le khuavot, khualu, khuataw, khuaveng, khuapam, khuasak, khuathang, khuasik, khuapha, khuasia, khuatual, khuaphuaisam, khuasiampi, khuano, khualian, khuata, khuapi, khuapangsan. Khuapamsan. Khuapamsan bang ei a? Twilight dan e. Oh, khuapamsan maw. Khuapangsan. Ka le. Pam maw, pang maw? Khuapangsan maw? Khuapang, pangsan. Nitum kuana pen maw? Nitum kuana pen. Nitum kuana pen. Na, khuataw pa nai lo maw? Khuataw, khuataw pa lo maw pen? Khuataw pa lo hi. Pa, khualu khuataw pa. Doctor Man, tua lakah nang a a lawhkhak loh bang om a? Kei a ka lawhkhak loh maw? A man a lawh. Sia Peter a lawh. Khuaphia. Khuaphia. Good. Khuasik, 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 khuasik maw. Khuasik bel lo hi teng. Aw, hi maw. Khuadak a lo tam maw. Khuadak hi lua. Tua ciangin ah khuala, khuala ci ciang khuagamla a ci nuam e, khuala. Aw, khuala, khuala. Khuathak. Khuathak. Khuasik mul. Khualui. Khuathak, khualui, khuasik mul, khuasik mul tho. Khuasik mul tho. Nei lua. Khuasik mul. Na siai. Khai khai na behlap kei dei tun. Khuakhal, khuakhal. Khuakhal, khuakhal maw, khuakhal. Khua, khua ul. Khua ul. Sia khua ul tua teng. Tua teng hi ba. Khai khai nang tua a masa nih laka nang a lawh khak lo om ia, nang gelhte laka. Om mai sia, sia. Doctor nu ci khuaphia ci leng kia khat kibel maw, khuaphia lep maw. Khuaphia lep. A kiunau ci ni. Khuamui. Khuamui, khuanim om sia. Khuanim. Khuamui, khuanim, khua kipawlna. Khua kipawlna zong hi maw. Na le, tena kician lo ka ci sia, khuavum le khualang ci khat zang in, khualang pen ka tel kha kai su khen ta dan a kizang en cian ing in a. Khuavum pen bel cian lian keng e, tua gel bel zang ei a yang tena kician lo ka ci tua gel sok maw sia. Khuavum, a khuakhung lamah a sang a mual dawn khong ai dia khuavum. Khualang bel sight scenery view i ve, su khen maw. Khualang song ai mah ve, hoih peuhmah ve. Khuapang san tawh, khualang tawh nuam kei dei. A pualam kimu thei na, nai 2 sung khawng kikumin nai 1 sung khawng lai buan leng nuam peuhmah ding dan ai ve. Sia maw Kikim, nang a kilo kha lo om ia? Kihel gai sia. E, maw tha sum e. Tia, khuamawi ci khat. Khuamawi. Khuamawi ci ciang khuahoih dan suak ve maw. Sia. Aw, mawi, khua, mawi. Khuamin khong, mawi. Falam, Falam. Tua ciang khuakip ci khong a kizang thei diam? Khuakip e. Ciang khualai, khuanawl. Khuakip le khuasiam dei ve maw tua le. Khuakip, khuasiam. Khualai, khuanawl maw. Khuagal e, a pa naina khuagal. Khuagal. E peuhmah e. Lungdam, ning sia ve. Khua le tui sia. Khua le tui sia nai. Khua le tui pah mai ve, khua le tui community maw. Khua bek hi le village a hua community pah i cia hoih mahmah i ve, society, community maw, khua le tui, khua le tual cih khawng maw. Pa Thawng gen ding nei nei a, Sia Thawng. Khuabem zong e. Khuabem pen khuamin hi lo ia? Khuamin hi mai sia. Aw. Khuamin ngiat om ei, proper noun maw, khuabem. Lungdam lua, a gen nuam i om lai pak hia? A kihel nai lo, a kigen nai lo laka kei muh khak a, dena, khuala khuagamla kigen khin, khuaphelep kigen khin. Khuamual a kigen nai na. Khuamual. Tua ciang en bel zang kei va, i sak lam ten khuavel cian leitung. Khuavel leitung maw. I theih veve ding kisam e. Tua ciang, khuaval. Khuaval. Nuam e kei mai. Tua ciang hi pen, dena, Sia Peter cih khuapang san zong ko zang mawng e. In tua ciang tua ka gen khuanik cin maw ko. Khuanik e. Khuanik, NIK. Khuanik. Khuanik cih ciang hi i khuado, i tualbawl, i sialsawm. Daihal, daihah cihte khuanik ci e ko. Dawi thoihna lamsang, dawi biakna lamsanga i tat i hek, i sep i bawlte khuanik ci maw? Dawi tawh kisai tuan lo. Tua i ni cep tehte khuanik khat peuh ciang cina bang khat peuh i hih i ngeina. Vai neih ni, vai thupi ni mawkmawk hi lo a, lo kuan sing puapong hi lo a, vai khuabup vai neih nite maw? Tualbawl ni. Daihah, daihal i cihte, i tualbawl sialsawm i cih, i khuado cihte, khuanik kici. Khuanik ci maw? Tua le tua pen Kawlpau i lak, puai pana i lak pawi i cih, pawi mun bang kizang thei phial lo ding maw? La hi taktak lo cio. Tua bel thei keng. Khuanik cin. Tua pen kamvui cing sawh bang ci zat? Khuanik nei a ngei ci maw? Tua kamvui cing lai khuanik khat peuh ciang, khuanik nei ciang khawng kici na. Tua hi na. A huampi a gen na. Ok. Khuanik a cihte tun, tu laitak bang khuado aihte. Khuanik nam khat maw? Aw, khuanik a cihte khuado a cihna i ci hi tuan lo. A tua mah e. Khuanik nam khat zawk ve khuado zong. Sialsawm ciang zong khuanik mah maw? Daihal khawng. Sai sai. Lungdam lua ei khuanik. Lungdam ei le. Ina, Khuado lungpuak laigil ci-in ah min i puaksak pong hangin ah, i gen mah bangin ah khua tawh, lung tawh, thu tawh cih i pau ah tampi omna gen nuam heng in ah, tua ahih manin ah Khuado vai tawm i gen nading a lampi sialna ah maw, i khua tua i kimawl ngeingai ci ni. Tua lakah a masa in ah khua cih pen i zatna tampi tak a om, tampi tak a om lakah tuni a kong gen nop pak a pen a khiatna a bulpi a huampi in ah nam nih, nam nih tawh tuang khen nuam pak ing. Khat pen tua i tenna human settlement i cih inn khawng a omna maw, village, town, myo yua cih tua mihingte tenna khuasakna i neihna mun tua gen nuam ing. Tua tawh hi leh pen tua bulphuh a, tua khua bulphuh a kammal tampi hong piang ci ni in ah, khuapi, a gol le pi, khuata, khuaneu, khuano, tua ciang khuami zong om ding, khuanu, khuapa hong om ding, khuazang bup maw, khuazang, khuabup, khua le tui cihte hong om ding, khuamual zong om, khualai, khuataw, khuakhung, ahih kei leh khualu, khuanawl, khuapang, khuaveng, khuagal, khuasak, khuakhang, khuakim, khuapam cih banga hong om ding. In ah gentehna ding ah Sia Peter gen khuapang san bang hi tak a pa thei nai lo maw. Hih pen muh theih physical, muh theih tua i tenna khua mun le mual tungtawna a piang kammalte hi in ah, tua tungtawna bangteng hong om thei lai hiam cih leh i pau ah khualam ahih kei leh inn lam cih khat zang hi ve. Khuapi sung lam, khuapi lam i pai ciang, Mandalay, Yangon lam khua i pai teh khualam ah, khualam ciah nuam ta ve ngaw cih khawng maw. Ahih kei leh inn lam ci in ah, Laituite mah ai a ciahmui khat om in, no inn lamte bang na ci ci ua ci in, inn lamte bel le ta mahmah na ci lai ung e ci in. Khualam i cih, inn lam i cih mah tawh hih ne ci le lam i gen nopna mah tawh home town, home village tua genna. Tua khua zong pen hih i tenna khua bulphuh a piang kammal. Tua khit ciang dena i cih khuasiam maw, village benefactor ci ding maw, tua i khua hong siam mah tawh in tua thupha hong piang kemcing pen le khuabiak cih khat dictionary sungah na om in ah, i biak pen maw, i biak i thoih pen khuabiak kici in khua, khuabup in bia i ciang a. Tua khit tak ciangin ah khua tawh kipan kei na hiang, tua khua a kizang misi khua cihte, tuate huih khua, huih khua tanglai puipate mel zang ken cin ah, hih i leitung pualam a huih lak teng maw, ahih kei leh nidang in ah radio hi ta leh tu hun ah online tawh, tua i kithuzakna huih khua, huih khua tawh kizopna cih dan in ah, khua i zatna tampi lakah tua zong mal bangzah pha diam thei lo, ken nambat na thuah kei mawk ing in maw. Dena i lawhsa teng kihel mah mate, khuanu khuapa cihte pawl bel kibehlap ngel in um ing in ah, tua teng ci ni in, tua pen a khiatna khatna pen maw, muh theih tua i tenna khua tua ci ni. In ah tua lo zong pen ci ni in, a khiatna nihna maw, a khiatna nih pen, nihna pen zai lo mahmah. Zaw in ah tua pen a gen nuam hi ve. In tua pen muh theih khua, lawn theih khua. In tun pen tenna khua ahi lo. Mangpau in zong bang kilawm pen tam den ciangin ah kikum ngeingai leng zong, hih i Zopau a khua cih mawk pen tun i pumpi om ci leng maw, i pumpi i a pualam khempeuh teng ci ding hi a maw. Tua teng in leitung kihel, huih lak kihel, vantung kihel, leinuai kihel ding hiam thei lo maw tawh. In gentehna khuahun bang ahih leh a nampi in na khen ing in ah, pawlkhat pen khuahun, a khuahun mahmah tawh khua kihel khin e maw. Khua le hun kigawm in ah khuahun ci in ah, Mangte season le weather kigawm pen ahi diam maw. Tua ciang khua pha, khua sia, khua nim, khua phia, khua lum, khua ul, khua dam, khua vot, khua khal, khua keu, khuapi huih, khuapi guah, zu maw in ah. Tua khit tak ciang a khua vak in ah khua mui thei ahi ve, khua zing, khua nial, khua zan thei lai maw, zan a tuam maw, night a cih pen a tuam ahi ve. Khua zan cih ciang ngiah net maw tawh, ngiah le ngiah net a nei nong hi ve en. Khua zan, zan veve, khua zan om deuh maw. Khua zan, khua sia, khua hun tungtawn a piang khua sia meide i cih khat om maw. Sikha meide dong kici. Tate khua phuk cih na hi pen Sia Khup Lian, Siapi Khup Lian, Tek Luite maw, Pi Ne Pi Ngai mu. Tulaitak a MIT a Bars i siapi pa, Sia Tung Thang i pa in hih deihtak a hong lakkhiat a khua phuk nei hi hang cin maw. Tabawa VNDA te maw, hih huihpi guahpite, tuihualte, zinlingte maw, thusiapi, lasiapi, khuabuk, mi tampi tak tuahkhakte khua phuk cin a. tua hong nei. Cinin hih pen i pualam, i mihing pualam a piang teng e. A vantung pek lai sam lo hi, leitung huam teng a piang kei khat hi na. Tua lak a den a i gen khuamui le khuamui, khuamui cih khat om lai maw, tua ni a at ding hi mawk in cin a. Miu maw tua, miu. Ni zingsang tung khawng, nitak, nitum kuan khawng a om pen maw tua khuamui. Mai lo e maw tua. Tua hi, tua pen khuahun tawh kiva lak a, khuahun tungtawn a a piang i kammal zatte hi na. Hi tak a a namnam in na khen lai ing in a. Senses, a yong, nga pa, vai zezen ven cin, i mit, i bil, i lungsim tawh kisai maw. Khua pen kimu thei, khua mu ci, khua za, khua thei, khua phawk maw. Om. Tua khit ciang a tat le heng maw tua, den in a mungsan khuaval, khuaval zong om, khuavan maw tua, khuavan, khuadak, dia dak thaman. Tate khuangai, khuangai, builei kei in zong khuangai ci na. Khuangai pen dictionary a zong nam nih nam in. Builei kei a khuangai pen, khuangai khiatna khat pen lungleng lungzuang hi na. Builei kei bel a lungleng dihdih lo di na. A khuakha lua ai ve maw, khuangai ai ve, a khuadak, a lungsim mawk om lo in a, gal a miam cia a kidawm lua pen khuangai maw. Tua ciang i pumpi tung a piang pen khuasik. Khuasik cih ciangin a khat pen cinat man a maw, khuasik, khuasik maw. Tua khit ciang a khuadam man hi ta leh, lau man hi ta leh, hong piang khuasik multho maw te tua nam nih om. Hih khuasik multho pen cinat man hi khol lo. Ai a masa khuasik bel cinat man hi pian maw. In tua khit ciangin a nuntak zonna, nuntak zonna le i nuntak dinmun maw. Tua takah khuasa, khuasa maw, khuasak, khuasa. Tua khat om. Ina, dena Sia Peter gen khuasak khuakhang maw, tua pen a tuam. I khuasa pana pai khuasakna pen i nuntak zia, nuntak khuasakna maw, te muan ciang suak ve, economy, business maw tua. In livelihood, to earn living. Tuate khuasuak cihna. Mihing maw, khuasuak cih khat om ai ve. Tuate khuatuah cihna hi pen tanglai kampian dan ai tam maw. Ina, khuatuah cih cianga nurturing dan ai dia, thupha pia, pantah to, cih ai zong ina. Khuangaihhuai cih bel hehpihhuai maw tua, lunglenhuai cih. Ei kam taktak ai tam thei keng, Hualngo, Falam, Lusei lam ai tam thei lo maw. In hi dan ina khua ka na at pak hon khat om ina, tena i gente lakah ken kong kei behlap ding pawlkhat hong om ina, khuahun a pen khuapangsan maw tua. Tua khit ciangin a mungsan gen khuanik pen bang lakah kihel ding hiam cih leh, khuanik pen a tuam vilvel khat hong suak de ve maw. Khuahun a, khuahun zui a sep i bawlte lak mah kihel ve mate. Tua ciangte khuanik maw mangngilh kha le. Tua lo hi takah ka hel khak lo, dena nong gen uh. Dena khuabem bel khuamin cinin maw, tua zong khuabem, khuabem hi lo, khuabem hi lo, khuabem maw tua. Thasum ne khuavum cih pen. In hi dan ina khua tampi tak om cine maw. Den ciang kikum lai ni, kong ah ka at khak lo. No gen, i sungah kihel lo om leh tua behlap lai ni. Tampi tak om, nambat na thuah kha keng ina. Dena Sia Peter bek pen 27 ahi level. Hi teng tua bel 30 val ngel de ve maw. Tua hi na, tua lakah tuni na i thulu om buang a i te Khuado, Pupa Ngeina Khuado. Tua kikum suak pak le hang. A khua pen, dena i gen teng hin, kei upmawh, kei upmawh, hih khua pen, tua a khiatna khat, a khiatna masa pen, i tenna khua cihna sang, tua zong kihel deih sam hang. A tua, a khiatna nihna, thumna lamte maw, hih a pualam a vang ci ding hiam maw tua, mihing sanga a dawl a sang zaw, atmosphere ci ding maw, hih i khuaza khuamu cih khong khua thei cih dana e. Tua a nam tuam mahmah, tua khua pen ahi zaw tam ci kai ve maw. In tua ding pen a min kei bang mu thei nai lo. In tua ahi zaw tam ci ngel ing in. Tua tong kikup lai thei na. Tun hi a do, do, khua do, khua do cih en pak leng, do pen a tawm penpen ei pau ah nam nih om. A tawm penpen ei pau nam nih om hi kei na, nam thum bang om ina, hih khua do vai ah khiatna nam nih kila thei maw. Khat pen galdo maw tua, galdo. Galdo hi na, a nihna pen zindo, lengla do. In, hih khua do vai tawh kisai lo khat a bel, do, a do dang khat pen nang maw, nang, van khat peuh sual bang kedek tak ahih leh a nuai pana khuam khat tawh do cihte pawl maw, tua a nang zong om ahi ve. Ei tak a bel tua om in um, tua tawh kituak khol in um kei in a tawm penpen hi nih tawh kituak le kidok kilawm. Gal do maw, do khia, hawl khia le zin do, lengla do maw. Tua zin nei in a, a nek tui dawn pia mah tawh. Tua dan in a ngaihsun ing in. Tua hi in a, Khuado lungpuak thugil ci in a, Khuado vai gen lawmlawm sam ih ciangin a mah tawh. In a, a thugil hi tak a nam li tuni in a, a gen dan tampi tak om in cin. Ken hi tak a, a thugil pen nam li, a thulaigil nam li om ci in a gen nuam ing. Khat pen a khuabup kivaihawm ahih manin a kithuhualna, kithutuahna lim hi. Tua khit tak ciangin a tua Khuado hun sung tengin a khangnote ta leh khuami khempeuh, khuasung lampite ta leh singpuakna lampi, lokuanna lampi, tuate tuinak paina lampite khawng va hah in a, a tuinak mahmah khawng zong hah in a, khuai khawng la khawm in, tuate a sepkhop pankhopna hi cih tua gen nuam ing. Tua khit tak ciangin a Khuado tak ciangin a a val om lo maw, kuamah khuabup kihel in a, inn khat bek a bel hi lo lawm ci in a, tuamtuam a kihel in a, tua mizawng daipa, mite pemta khual mite ta leh kuamah a val om lo ding a, kivaihawm ahih manin a kikom kihuaina lim hi cih tua gen nuam ing. In tua khit teh dawi khaninte do hawlkhia maw, tuate khuasiam do thoih maw. Tua hi ciang a thusia dalkholhna le thuhoih gelkholhna cih i pu i pate i ngeina hoih mahmah khat hi cih tua ken tuni in a tomno khat kong gen nuam ing in. Tua tawh kizui in a, Khuado vai a gen buang i hih teh, PowerPoint tawh tomno khat kong lak kik lai ning in maw tua teng. In a, hih i Zomite i khanglui ngeina i pu i pate in a pawi ci mawk kha in, pawi bel guai Kawlpau pan i lak hi ngel ven cin mah tawh. In a pawi hong zang pak ing in a, pawi thupi nih, a tawm pen nih kinei ci ni in a, tua tak a khat pen lawm an nek, ahih kei leh sial sawm kici. A hun lian pen khaituh khit in a, khuahun a hoih nading, an kungte hoih nading ci a, tualbawl mah tawh, tualbawl biakpiakna kibawlna, tawithoihna hi in a, April kha, Dopi kha hi in a, khat i genna kum li cin sim a sial, a dangte bel vok kigo hi in a, vok khawng, ak khawng, kel khawng. Kum li cin sim a sial kivaihawm ahih manin a, sial tawh biakpiakna kibawl mah sial sawm nung kici cin tua pen lawm an nek April kha i neih pen khaituh khit in. Tua i Khuado pen an lak khit a kibawl hi leuleu. An lak khit a kibawl hi in a, i gam pen a sang a niam kikim lo. Ahih manin a an pian hun ci ni in maw, an lak hun kituak khol lo. An thak nek khak hun pen kibang lo, khat pawlkhat in August in Khuado kha zong kici pah ci ni, Zo kha. Tua pawlkhatte September hi in a, tua September kha le Kawlte i Thadingyut meivak pawi, tua tak a ei Khuado ciang a zong meilak kide in a, phit khawng tawh maw in kigual ngen ngan te lak kisak khawng om ahih ciang a, Kawlte in meivak pawi hong cihsak tua Sandaw Cing a sau article khat ah, Khuado, Chin Yuya Khuado puaidaw do mo, mi thon puaidaw ci lai zang ahih ciang a hi kei va ci kei in a, meilak bel den a piang in a, Kawlte i Thadingyut mi thon puai bel hi lo maw. In tuate a tamzaw tua October kha kibawl ci ni in a. Hih tawh kisai in a i theih pong ding a, i mipih sapih dangte maw, Geda Khalkhate, Falamte cih bang, Thahdote, amau Khalkhate man Tho ci in a, tua khit teh Falamte in Fang El ci in a, tua khit teh Kuki Thahdo lamte in Kut ci in. Leitung minam dang tuamtuamte zong theihpih khin maw. In tua khit tak ciangin a, an pian dan, lo a an pian dan zui a, i kum khen i ciang a, tua pen an thak ne ta i manin a, kum thak kum lui a bei hi ta, ahih ciang kum khen pawi zong ci in a nei hi a. In tua tak a, Khuado i a min khiatna den in gen khin a in a, in khua le do kigawm maw. In tua tak a Khuado bawl zia pen khuabup inn nih le thum, li le nga, 10 ahi zongin a tua kipawl in a beh, vai maw, veng maw, ahih kei leh sung le pu cih dan tua, in tuate khat pen lawm kici in a, khuabup hi in a, inn khat bek a, inn khat a kikaikhawm lo in a, a tuamtuam. In tua tak a lawm nei lote, kihel nang a nei lote, gentehna daipamte, meigong tagahte cih khawng pen hausapa inn maw hiam khat a tua kigawm in a, tua ciang khua sungah Khuado kihel kha lo, Khuado sa ne kha lo cih bang om lo maw. Tua ciang khuabup pawi, tuate tan kikim. A nek hun ciang a, a lawmte ka hih ciang innkuan nga bang ahih leh a sa i gawh pen vok khat maw, ahih kei leh nih maw, tua i gawh zahzah a sa a kikim a kihawm in a, ei innkuan tek in a kine lillet ahi ve, in kikim lillet a maw, kihawm. Ahih ciang a, zin le leng i sap nop le bang, kei bang ka neu lai a ka khua uah hong kisam thei zel. Ka ute nong sam in ah tua pen a dangte tan nekpih, Satan nekpih dih lo lel. In ah amau a Satan a hawm uh hi in ah kei pen hong samte kiangah, hong samte i ngah sung pan a ne kai ve, hong ne ngaihna uh tawh amau hong nesak suak ve maw. In tua ciangah tua lawm sungah kei innkuan dangte bei mai a, va beisak lo. In tua tan kikimna khat om cih tua gen nuam ang. Tua khit tak ciangin ah pawi nite pen khat le khat kibang lo in ah ni thum, ni nga, ni nga dong bang a bawl om in. Tua khit a pawi kipat ma kithawi kholhna tuamtuam in tuate pen khan in tua meilah khawng va zong uh in ah, pawi kai khawng va zong khol in ah, tua a bawl dan khat le khat kibang kim loite a kim a en zo lo dihte a huam thei ding khat in ah khat en pak leng ni thum, maw taw ni thum kibawlte en le hang. Tua kithawina a an khawng sukhol maw, tang khawng sukhol, meilah khawng va zong, khuai kai khawng va hawi, va kham khin cih khawng. Hi tak ciang ni khat ni tak ciang a lamsial ni khawng a ci zong om maw. Ai kei leh unau sanggamte, khuadang panamte zong ciah in a kumpi nasemte khawng ai zong tua kiciah ngen a arrival day hi nong ai ve, tun kim ni. In tua ni a khua sungah inn tek a an ne lel maw, inn tek a an ne na hiang khua sungah, khua sung lampi khawng hah, khua sung siangtho sak sitset in a tuina khawng va hah in a cih contribution maw taw, khuabup khua le tuibup na hoih kisep ni thupi mahmah ci ni in a, in khangnote pen an su khawng tawh ciah ngeingai in nuam a sak mahmah laitak ci ni in a, ni nih ni tak ciang a khuabet ni ci in a, a pi ni zong suak ven cin maw, sa go kei in a, pasalte in a a gawh ding teng go in a, numeite in a a nuan tui tawi tawh i kei in a ciak zeizai in a, tua khit tak ciang a nitak lam ciang a sun nung tak ciang a, salu i kei, sasin salung tawh maw. Aw, den a ka gen khuabup keel ka cihna lakah a sisate zong maw keel hi lai ve. Sa teng gawh khit huan khit ciang a sasin salung tawh hua dai hawh ci in a han a va pai uh in a sasin salung koihsak uh ai ve. In tua i leh hua misi kua maw, sahnu hua tak amau a thoihna uh ci ni in a, in amau zong kihel suak ve maw, i dingaihte a pumpi ngum thei nawn lo ang. In tua khit hong ciah uh teh tua ni mah ci ni in a khuai, a khuai hawisa uh va la maw. In tate tua ni mah a zong a ging thei khempeuh ci ni, a danbel khawng, singtawng khawng, heiga tuga khawng la in a siampipa makaihna tawh kiapna khat a bawl khit tak ciang uh a, khuado, a do, a hoih lo teng do khiatna maw. In gingsak zeizai in a hawlkhia zeizai khuabup a maw. In a tua pen a nuam mahmah ding khat ai ve. Pawlkhatte in a tua pen a khiatna a gen teh lawm an nek lai a, an a tuh khit tak teh an hoihna ding a dawi thoih in a, an a pian khit teh tua dawi teng thupha pia dawi teng hawlkhia kik, ei Zomite bel cih dan lam a khiatna kai om in a, kei cihnopna leuleu a bel tua hi lo in a, tua an hoih nading a thupha hong pia dawi teng mah maw, den a do nam nih e. Tuate le zin do in a, hia kikal ah a kul lo khaninte a nawngkaisak teng maw, tua a do khia hi cih tua ken a khiatna kai nuam ing, kai nuam hang maw. In tua khit, tua man khit tak ciang a den a ka gen khuai la a va pai in a, tua bawlpa khuahau sapai zong tua va pai un a gamlak ah a siam teng va pai. Tua pen a vai thupi mahmah khat zawk ve maw. In hong tun kik uh ciang aw khuamual a maw, a khuai tawh khuamual pan a amau meilah de in a, tua khit ciang cimbeng a vui maw. Tuate pen lawnto leh, a meilah tung a lawnto leh puak saisai dan ahi ve, firework dan a maw. In tua a muh ciang uh a tate thau hong lawn. Tua ciang khua sunga te in a, oi, khuai la pawl hong tung ta ei ci in a, tua nungakte khawng kithawi kei in a, zubel tawh maw, zubel khawng tawh, sasin sa khawng tawh khuamual a va pai ngeingai in a, tua va kidawn in zu khawng kitul in a lam ngeingai in a, noptuak mahmah ahi ve. Khuamial dong hi mai maw. Lam ziahziah tuate meilah teng det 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 kei in a, tua khuang ciah uh. In tua ciang a pawlkhatte mi thon puai dawng cihsak kha lai zang e, hi lo cih zong maw, tua gen nuam ang in a. In tua khit ciang tua nitak a tua khuai in a siampipa in tua khuai omzia teng en in a, tua tungtawn a thupha ngetna maw, bawl leuleu. Ci ni in a khuai omzia tungtawn a en tua bel thei khang in a maw. In a khuai mai ah, mai kum bang ci ding cihte kipan in tua in a sun nung nikai lam a khanin pawl hawlkhia. In nitak tak ciang a khuai la in a tua khuai tungtawn a khuasiam thoih leuleu maw. In lawm an nek lai a i thoih kei teng pen a hawlkhia mang cih bang hi lo cih maw, tua gen nuam ang in a. Tate ni, tua nizan pen khuang le zam tawh maw, Zo zu khawng tawh in a, lam ke nungak tangvalte tel nupi papite vekpi a nopsakna. Hin a ni thum ni takte a zana a khuai lak uh aih ni maw, khuai aih ni cin tua zong pawi nuam mahmah khat ci ni. In tua dana a tawm pen ni thum bawl, ni nga bawl ten bangci bawl cih thei khang in tua takah a kihel nek le dawn pen sanam kim maw, voksa, aksa, kelsa, bawngsa, a tam pen a bel voksa hi ngel in teh. Tate aksa ciang maw, pawlkhaten kel. In tate zu, Zo zu maw. Tate tangho, tate buhman nganhuan, khuaino. Kei bang khuaino ne ngei keng in a mu ngei ngel ingin. A ne ngei om hiam maw. In an lim tui lima kingaihsun maw, ite ne ina. Lam lam uh ina nungak tangval bah kingai bang tampi tak om ve maw. In taki cia vanzatte a ci leng pen meilah maw. Khangthakte ni thei hiam maw meilah. Tate gamlaka khuai kai, mataw khuai bu va in, tate nang lukhu, nang lukhu pen a laizang kua kaih cianga ci ni maw kom, tua a lang nih, tua siampi khua sapana, tua gamlaka khuai lak tak cianga tua a nang lukhu nih tua tep lek dan ahi ve maw. En tua dinga kizang hin, tate cim tena ka ciah puak seisei dia kizang maw, cim vui tate kua khanin hawlkhiat cianga a zat uh tu ga hei ga te hi ta le maw, tate singkhuah na hon zang uh ci ei maw, tua van le na tua danina zang uh ci ni. In takhi tak ciana tumging, tumging vante a ci leng dak bu cina tua dang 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 i ci pen maw, tate sialki, tate khuang, tate phit, tate zam, tate gosem cin, tate a nunung pen salang hiam khat cin tel lian kengin maw ken. Tua teng zang uh ina tua cia lam vui cin a lam lam khop uh pa maw. A nuam mahmah thu ci ni. Tua teng ai manina dena ka cih Khuado thu laigil maw, hih thu lite kithutuahna hi, sepkhop pankhopna hi, kikom kihuaina hi, thusia dalkholhna le thu ei genkholhna hi cih tua ken tua tomno khat tua Khuado tua a khua vai gen nuam hi teh tua gen i ning hi. Tua Khuado lungpuak thugil i cihna lakah tun Khuado a zo pan hi a ngei maw khua. Tun a nihna i pai ding pen lungpuak. Ai cia lung tawh kipan kammal teng maw zong leuleu ding ci hi na tua ci ni. Minute 5, minute 10 maw. Holim nuam ai zong ina, huih dik nuam ai zongin, tawng a nuam ai zong ci ni. Dena bang khat e i khuamui. Khuamui le khuamui pen a laimal lak kibang e. A khiatna lak kibang lo ci leng maw. Tua pen a laimal kibang ina a khiatna kibang lo ai cianga. Khen leng, bang ci khen leng hoih ding hiam cin maw. Ai behlap ding maw, zu behlap ding maw, bang maw. Tua khuamui e kei kong dot nop. Tuate pawl bah lunggula i dana tangpi kimuh theihtheih ding maw. I sawm pen tua dan ning hi. In hi i omna tek pana hoihsak khat tawh phuak tawm leng zong kingah i sam hang maw, kikum liailiai le hang tua khat hong piang thei ding ina i ngaihsut ziate maw. Hoih peuhmah i lungdam ei, Ngaih Lian. In ken gen suak pak leng. Tua nong piak pen bang hi pak a le. Lungpuak, lung tawh kipan, Zopau kammal lung tawh kipan bangzah na ngah zo hiam? Tua na ngaihsut kawm unah khuamui le khuamui, khuamui maw. Tua gen suak pak leng a pai in bel ci leng khuamui ah ai khat behlap leng maw, tua pen kituak pen le kilawm. Kituak pen le kilawm ka cite ka pau maw, a khauh pau lo ci ni. Khup Topa i kammal pawlkhat hong photsak ziate en kik le hang tua dan khat kinai pen maw. I gengensa dana tu, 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 tu ai zong, tu ai zong, TU tawh kisai kammal tampi tak i neih laka man biakna lamah Christian biakna nawlkhin theih loh ganhing nam khat tu pen a man zu tang khat hong behlapsak lai zang ai ve. Ai cianga ei tua tawh khang i cianga tua tawh buai nawn lo maw. TU zu i muh sima hih man kei bang cia zu nih kizang ai a ci nawn lo ina neu khanpih i cianga i sawh ma peka na kizang ai cianga tu hi ziau maw. Kuaman simkhial nawn lo. Tua khit cianga IN tawh kisai a inn maw, tua pen a man tua i tenna inn, house, i building pen N khat na behlap ziau e. INN na ci cianga sanggam Lusei ten behlap nai lo. Falam lam ten zong inn mah cin khat khat amau inn mah cin a yang N behlap lo i cia khat veivei tel hak e. I ti dima pen N khat na behlap lo i ciang maw. Tu laitak N behlap tawm di leng kimang lo ding e. I pian ma Khup Topa na behlap ai cia lem ziau maw. Tua khit tak cianga Israel te i tangthu ah ei pau a khen lo phamawh kammal hong om lai zang e. lei le mei, mei le mei maw, mei le mei, suna meikhuam, zana meikhuam. A tua mawk pen MEI tuak hi na. Tua hi cianga Khupto pana mei pen a e. Mei pen a kipa lai na, mei pen a ai khat na thuah e. Tua hi cianga lei, lei ah Jakob Lai Siangtho James ah lei thu kilim gen mahmah. Tua taka aman dong tua lei pen ai khat na behlap e maw. Ai ciat tua dan nam en kak le hang khuamui pen ai khat behlap leng hoih tuak. A hianga hi pen lai vai hi na. Hua galkap thuneihna tawh tua ding hi cih theih lam lo ai ciang kikup tangtang, kiho tangtang, kisam e. Tua hi kei le bel ke tena kipawlna khat maw, kei le mimal khat le nih maw, tua hong seh bo no cih bangbang kici le bel tua dan hi thei dingin maw. Nong dot ka lungdam ei. I thukim le ei tengin mui, khuamui pen MUI ai cin na zang phot leng zong tua kuaman thong ang khasam lo dei te maw. A khenhuai pawlkhat om. A huam pia bel maw. Khupto pa ina vowel a kibang maw. Vowel a kibang tang nih zat ding tha pia lo. I awkaih a sau sima A tang nih, E tang nih, I tang nih zat ding cihte pawl man hong tha pia lo. Tua pen ZCLS ina tua mah zui ina ai theih lai teng double vowel pen pel maw. Pel ai ciat tampi takah tua hong om lo. Ai cianga tua mah zahtak pia kawma cinin maw. Tua ai ciat kammal telkhialh theih ding am sima vowel behlap ding pen lem lo. Sia Hau Go mah man zong behlap ding hi lehang A tang nih, E tang nih zang dih leng i pau khempeuh phial. Tun Khupto pa bang zong pen hong tha pia lo ciang khempeuh pen maw. Ama Lai Siangtho pen a khempeuh pen. Tun tua i Lai Siangtho te a khempeuh a kiat takte KHEM PEUH khempeuh. Khempeuh pen khem pen aw sau a hianga E tang khat pek kizang ai ve. Eng Khupto pa na khempeuh aw te E tang nih zang e maw. Ama hun lai a. Tua pana kilaih to thei sam ina. Khempeuh cin E tang khat pek kizat hang kisim khial nawn sam lo ve. Lam ci le peuh tawh kigawm ai ciang maw, khempeuh ai ciang a. A yang mi khem, kuamah khem ken ci khua bel a khem kia ding maw kai te. Tua bel zat huai am zat huai lo kikup ding in. Tua na a huam pia gen no pa, vowel tang nih kizoma zat pen tha pia lo. A yang pelh theih taktak lai lo maw, kisapna munah zat mahmah ko zel cih dan khat. Tua ciang nunga sumpi, Hualian sum ina a la khum pen uh maw. Valeng in, cia ina, hong dong teutau ke na, tua leng a E nih thuah ding maw, khat ding maw, cia, cia. Ngaihsun samsam ina, vanleng i at cianga la E tang khat bek zang maw. Lai Siangtho sung ka phen kei le vasa leng khawng zong E tang khat bek na zang ai cianga. Tua cia tua zong lungmuang nai lo lai. Leng, leng a kiel na teng kai le E tang nih na zang e maw. Ai cia khawl lo tua le bang mai le, valeng in cih na muna E tang khat bek na zang pho do le cin. Hong mang, tua mah, tua mah hong sawksak bilbel e series maw. Sia, sia kong dotna khat om ve aw. Min tawh kisai khat ka tel loh khat om ina. Gentehna tun kei bang ka min Do Khua Thawng ai ve. Pawlkhatte in min golhna khawngah khua pen khua khawngah ang golhsak thei in tua khua pen kingah ding maw, khua pen koi dan lai pai dan maw, tua tel kei maw, tua sin gen sin pia sin wa sia. A kip a ma a ci mai ding ia. Nai ci dan Khupto pan ama hun lan khat na ci pheu le bel maw. A nuam peuhmah ding hi na. Mang aw kaih lah in hong zo pian khawng ci ni na. Tua cianga tua vai pen a min neite tawh, a min neite tung kinga cih dana kinga limliam e. In gen leng la gen ahi tek ci ni maw. A diakin a khaw a zang KHAW a zang pen Sia Kam Khua Thang, Reverend Doctor Kam Khua Thang. Aman zong man zaw cihna bel i tuan lo. A hiang a sangkah cil lai-a, a kiat lai-a, KAM, KHAW cia kiat ai cia Kam Khua Thang. Tua cianga midangten at, ama min at le ama at ai lo, midangten ama min at cianga pawlkhatten khaw munah KHO a zang om maw. Tate KHUA a zang om. Ai cianga sangmang pan sam dan ai ve. Na min a kip ding khat in hi in. Bang zang ding na hiam? Cia certificate kipia dih mawk ai cia. Tua le ka sang lut cil a kipan a at a kiatna khaw zang ning cin a. Amah Kam Khua Thang cia man tawh lak suak e maw. Khangthak leuleu tak cianga hi a linguistic lam, lai lam, pau lam i theih nang khan takteh khaw cih pen amah kammal bul hi lo. Khua pana pai. Khua pana pai hi na, a obul pen khua hi na, tena khuahun khong khuado khong i cih dana, i pau a hoih mahmah na suak ve maw, i pau a, a min bangbang cih bawl zezen ding i a. In tua khua pana hong pai khaw i cianga, a kammal bul, a obul tawh lawh at ding hi ci-in gentehna pak panang no tua i kimawlna lamah director pa maw, ina Sia Dr. Go Van Mung pa bang ina ama min pen Dam Khua Nang cia at ai ve. In khaw ding, nidanga khaw in tua pana tuma kum 20 lai khong pana i tam khua a aman at e. In tun tua i pawlkhat om a awsuah khaw mah tawh at lel zong om maw. In tua nam nih om, nidanga pen uang mahmah lai. KHO tawh at pawlkhat om lai e. Bang hiam cih leh i Zo min pen Kawlgam, Kawl huzap lian ahih cianga Kawl mina ki-at in, Kawl mina ki-at pen Zolai suah kik takteh khawte pen khung suak e maw. Tua ciah Dr. Vum Khua Hau bang pen na matai mahmah na, ama a bang aman ku zang lai ve. Vum Khua Hau pen aman a khaw pen KO bek zang e maw. Kawl lai a le zong wan ku haw, ku zang e maw aman. In a Kawl awsuah thei ding na kha a deih man zong ai tam. In cih dan ama a nam tuam KO. Tuate a tamzaw nidanga te KHO zang maw. En yang KHO zang bel tu nong bei semsem in. En Dr. Dong No U, Siamah Zam Nu, Nu Zam Nu min pen Sian Khua Zam, KHO ahih cianga ken Sian Khua Zam nidanga khaw pen KHO a ki-at lel ahih cianga aman KHO zang hi inteh cin Sian Khua Zam ka ci leh na hi lo. Amah a nu a pate na a min a phuah cianga Pasian sungah kho mahmah maw, Pasian upna kho mahmah cihna Sian Kho Zam a ci na hi e. Tua ciah ama bel a tuam, aman khaw pen kho a at ziau hi lo, ama bel kho, kho hi ngiat maw, Sian Kho Zam. Tua lo nidanga pen khaw kim lai, KHO a zang om. In tua nang i min lianah tu laitaka a kilem tuah thei nai lo pen nam nih bek khua le khaw maw. In tua i cianga tu ciangciang a min neite deihdan kimang kizui hi mai. Kisaipih lo maw. Kisaipih lo ina khaw deihten, KHAW deihten tua tawh at, khua deihten khua tawh at hi mai phot ci. Na lungkim zo dia kong dawn na. Dam e sia, kitel tai lungdam e. Nidanga nam li bangin tun bel nam nih bek maw. Nidanga KHO om lai ve, tun bel tua, tuan bel nong kaisak nawn sam kei in. Dena khuamui vai pen, khuamui pen zom ding ina, khuamui tak ciang ina, hal leng cih khat zong bel om maw, verb te. Khua vak, tun khua do zong pen amah, khua do hi ve, khua tuam do a tuam ai ve maw, verb ai zat te. Nau ngai zit kik te khua do hi na. Tua pen, tua khang thak ah, a theih baih, kithei zo lel ta ding ai te ci na. Verb tawh i at hun ciang nangawn ah gawm phei lele kei bang. Khua mial ta, khua tuam, mial a tuam, verb tawh ai zat le maw khua mial. A hiang a kisim thei ta lel dede ci na, verb ai zat hun ciang zong khua mial ci mai e. Nau nga a di le bel khua mial maw. Khua mial ta bang ci nuam leng zom lel. Tua dan en leng pen khuamui takte gawm din khuamui te hal ding ci leng nong bel kingah. In tua nangawn irregular word form ci a i gen det i takah zakim khanai kei ni na, ai zong tua gen kei leng sau, hun sau dih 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 te. Khuamui pen, khuamui ta ei ci leng verb ai zat ai maw tua mui pen. Khuamui teh kimu ni ei ci leh, tua le tua khuamui teh pen, a khaw le a mui. Hal ding maw zom, zom ding cih zong maw, hong buaihuai veve, khuamui vai vet lo e, khuamui vai veve pen. Khuamui ta ei, khuamui kuan ei, khuamui teh kimu ni maw, ci leh tua khuamui pen, bang cih ding cih khat hong om lai veve ding e maw. Ci tua bel ka lel pak hi ei. Lung, kei lam pan kong muhna dan in ang dong pak ning ei, Sia Peter nang vei lam kiu ah om lin len cin ah, bang zang ah. Kei haksa sa veng aw, 20 bek ngah pan veng aw. 20. U Ngai Lian, sim san kei. Siamah Kikim. 22. 25. Takpi maw cia la ki et phei thei lam lo, mate lungdam ang ei. Khai Khai. 15 bek ang ei sia, thu ka ngah. Aha. Ale, ale. Thasum bang zang ah. 23 sia. Ai ve tua kim teng bel hi tua kei mate. Ning seu na sem mania lawm. 19 ngah sia. 19. Dr. Man bel den lai ke ven maw, na sem mania, bangzah ngah? 15 bek ngah. Thupi ei, thupi ei, tua ei le. Tua lo a sem dang a man lai dia, pa tung na tuning dawng bet bet lo maw. 21. 10 val khong bek ngah ngei sia ken. Maw, ta leuleu. Dual dap le cia. Lawmte a ngai ding tun. Lung, Khuado lungpuak thugil, lungvai a, lungpuak pen a zang mai a maw, lungsim pana pai cinin maw, lungsim puak zia pen i gawm ciang lungpuak hi na, lungput a ci zong puak a dom ngel bo mate, attitude ci ding ia maw, i lungsim, i pom zia maw. Tua ina, ken hi taka ka at teng ong gen nambat thuah keng ina, a kituak diam maw, i lungtang, lungtang hi deuh maw, i lungbel, lungsim le lungtang. Tua taka lungtang pha le lungsim khauh bel, tua bel i behlap tawm pak cini maw. Lungdam a hoih lam teng panpan leng, lungdam, lungkim, lungnuam, lungtai, lungduai, lungnem, lunggel, lungtup, lungmuang, lunglut, lunggulh, lungpho. Lungpho bel khangthak pau hi maw. Nunglam deuh mi kum lam panang. A hoih phalo lama lungham, lungso, lungngol, lungtom, kituaktuak hiam uh. Thanemna lama lungleng, lungzuang, lunghiang, lungheinei, lunghem, gimvai ah lungkham, lungmang, lungzing, lunghimawh, lungphamawh zong om lai deve, lunggim, lungbuai, lungka, lungkia, lungneu, ngaknop kidei mate. Khat veivei ken hi ngaihsunsun ina, hi lungthu ngaihsunsun ina, lungdam, lungkim, lungnuam, lungtaite sanga lungkham, lungmang, lungzing, lunghimawh, lunggim, lungbuai, lungka, lungkia tamzaw mawk ahih cianga i Zomi pu le pate pen a mai ana khingkhing uh ahi mai tam cih phial a me. In a hoih kammal a lung tawh i et takteh a nop ci lam na tawm zaw le kilawm e maw. Tua bel kei zon khiat khakna pong hi. Tua cianga dam loh vai a lungvai lungam ci om lai maw. Cih teng vena bang mal bangzah pha ding ahi a hi. 20 bel valte le kilawm mate. Sia Mang ka hih dan maw. Ken A, B, C, D, Z dong a gual phot ina. A bang ahih leh lungam maw. B bang ahih leh lungbuai. D a lungduai, lungdam. Tua ciang G a lunggim maw. Lunggim, lunggulh. H lunggulh maw, gulh. H a lunghiang, lunghai, lungham, lunghimawh. Bang om lai a. Tua teng bek zong thuak lah khop tan ci. K a lungkim, lungkia, lungka, bang om lai a. Lungkia, lungka. Lungkham. Lungkham ai. Tua ciang L a pen lungleng. Tua teng kheng mengmeng diu. Lungleng a, L a lungleng, M a lungmang, lungmuang, lungmawk, lungmawl. Lungngol khit teh bang e? Lungmawl. Lungmawl. Kimuai sam ei. A nuam thei teng ci ta uh. N a pen lungnuam, lungnem. Tua dan e lungnuam khong. Bang om lai. P a lungpha, lungphawng, lungpuak, lungpho. S a lungsau, lungsim. T a lungtu, lungtak, lungtuak, lungtai, lungtom, lungtang. Tua pan a lam teng telet keng lungtu e. Lungtu, na lungtu na, ci dan na lungtu na. Lungtung maw, lungtung. Tung lo, lungtu. Lungtu. Sayau de. Sayau de. Na thukim na ci te pawl maw. Tua e. Lungtung. Tua le lungtung tawh khiatna kibang pian le lai ve maw, lungtu le lungtung. Lungtung sayau de. Lungtak tawh, lungtuak tawh, lungtai, lungtom, lungtang. Lungtang. Bang om lai a. Lungtup. Ti a maw. Lungtup. Lungtup. Tup maw ai mai, lungtup. Tam zaw zen ei. Tua ciang V a pen lungvai. Lungvai. Tua ciang Z a pen lungzuan, lungzuang, lungzing. Bang om lai a. Zuan le zuang bel innkuan khat sak ni maw. Zuan, zuang, zing. Zing, he, lungzuang, lungzing. Z lam bel lem mel kei ei. V a pen lungvai. Hi lai, lai. Lung tawh kisai pen a nuam lo tam lo mahmah hi ve maw. Ai ve. Tua ciang i pianthak lo phamawh hi. Lunggim, lunggulh. Man maw. ABC a ka gol suk hi, ABC a ka gol suk bang om lai a pha pha. Bangzah suak, bangzah dei a tua teng. Lunggel a kei le lunggel. 38, gel tawh hi le 39. Lunglut e, lunglut. Na ko de ong ngen ning el a maw. Sei wen sa a cih cih pen e. Lunglut ci le 30 le. Na sei wen sa a cih cih pen e maw. Lungleng le lunglut maw. 30 val ta. Sei wen sa sia kaung de ci le ei pan bang i ci tam. Lunglut huai. Lunglut huai. Om set set hi ve. Tun Zangkong khua sung vak leng ei mite keu na sei wen sa na tua, tua lam sem leng khong a ci kei khong om in maw. Hua lo ngan ho sa leng hoih ven to na sei wen sa a ci. Lungdam ei hong ai dia 38 maw. Hi phial hi cin. Na sia lua ei lung tawh kisai maw. Nang ong ce. El maw ka maw. Japan lai sinte mah khauh pai ei. Zopau siam pah kei. Piantit ka pai sese le ka piantit pai sese bang kilamdang hiam? Ci dante pawl maw. Yangkong ka pai lai le ka Yangkong pai lai khiatna bang kilamdang hiam? Cite pawl. Lungdam ang ei leh tun lung maw, lung tawh kisai tam gen nawn dah ni na, i nai paipai ei teh. Thugil, Khuado lungpuak thugil thu maw, thusiam thunuam, thupi, ngat semsem uh leh, Sia Langkhai pen, Dr. Langkhai maw, Siapa? Malaysia. Aw. Lungdam ang ei. Zolai pupi khat mah. Tu thei ei teh. A tala kun kicing leh, a Kawlpau, a Kawlai a Manglai a deih kai ve maw. Khua, tenna khua pen thu khat hi na. Khua, a khua dang khat pen bang phuak ding hiam? Geographical ci dih ahi tua locational maw. Tua locational tawh kisai le tua ciang circumstance tawh kisai maw. Circumstance. Tua ciang khen sin leng. Geographical location tawh atmosphere tawh maw. Atmosphere, circumstance ci dih a event. Circumstance a khen thei maw. Amah pen relativism pian e. Hih i a dangte pen location khat tawh hi ci a, a sak le thang dan pian a kiteh ci ni maw. A yang a, a dangte leuleu ciang central hi lian lo in a tua teng el kikal a pen relativism dan khat pan a pai. A pucing hi le zong tung nih a om lo limlim. A taktak a tung nih a pucing i cih zong pen ama i tung nih a degree hi na, ama i zero value om lo ci ni. Tua dan khat a, ama i vot lum i cih pen, dante pen relativism ci ni a khat hi na pen. Zopau a pai kei hi a cih dan a, i Zopau kilamzia pen na ol vel lo sia Peter bang hong buai zo ei teh, ei pawlpawl theih zawh ni kei maw kei maw teh guai. I pianpih pau ahih mana, i pianpih pau ahih mana thei maw khang ina. Gamdang miten hong hilh in ci le kihilh thei nai lo ding dan khat suak ai ve maw. Tua i cia Sia Hau Ko in ci ngei cin first hand information bel i ken mi gen ka zak sawn a. Zomite pen Kawlpau Mangpau siam mawh lo uh hi. Kawllai Zolai siam mawh lo uh hi. Zolai siam mahmah lo uh hi. A baih lo. I pianpih pau i cia paupau ina gen kik dih leng baih mahmah lo i cia maw tua khua bek pen e. Tua a lung, tua a lak khen nuam hi a ngei. Tun thu zong, thu i cih mawk pen bang hi mawk peuhmah hiam? Nang thu thu ci. Tua bang thum thei kei ci. Thu mahmah i keu ci ei ci. I man pian ta hia thu. Tuni bel hun khat sunga mal thum nuai mawk hi cianga lem lo. Postgraduate study hi na. Kei kianga 928, 920 teh ci ni maw. Tena Sia Peter hong dawn i lunggulh pen a tua nam e, tua lung tawh bangzah om, khua tawh bangzah om, thu tawh bangzah om cihte pen a bul pat hong hi panin a, a Kawlpau mang namdangte pau a tuate bang hi ding maw tawh, tua khat om lai e. Sia Mang, lungvak i cih hi zang khan a lungvak. Dena om lo mai ve behlap dingin cei lungvak. A taktak lungvak, na vak, lungvak. Enlightenment lungvakna. Hi dang a TV a ten lungvakna news le dang bawl uh pen enlightenment a la nge, a lau i nge, ngel in maw. Lungvakna. I pau lian a bel lungvak, lungvak ci pen tual sung ai zat lei zat lo tel kengin. Hong zat uh ciang a cih nopna kit tel maw. Kammal hoih mahmah ka lung suak e. Kei bang kuamah ka dot lo hanga a nung tel. Ka man diam bel thei lo. Oh, enlightenment a gen maw, mai ngel ve ci. Enlightenment philo ci ding maw. enlightenment principle teng i biakna lam nangawn hong huzap kawk cih lai sim khak ciang a maw. Reasoning. Teng a siama Don Lian i a technique khat dan hoih suk mahmah hi. Kammal i zonna hong baih suksak tuk mai. A zekai ding tawh kibang napi in lemzaw ve maw. Dictionary vai sia ci dektak in a iang a, a tua tua hi. I zonna manlang zaw lai. Na se lua te nang bel. Zolai sangpi ah. Tuni man ngai sai maw. Na academic day ni pah ce. Ci di vo le, Siapi Tang hopihpih mawk veng in bangzah muh manna, ngah manna? 17 pan. 17. Siama i lian e le? 30 khawng. Zia, zia. Kikhai veve sam mah ei, tai kidem bang hi leng maw. A gal pek a, a gal pek a tai ca ca ke nai ve. Nong sang thei uh tam. Ai ve tua san thei, san lo bel om nai kei lele, tua bel. Siama Kikim, kei kiang lam pan a 32. Khai Khai. 26 na ngei sia. 26. Dr. Man, kun lai kei ven. 20 bek ngah pan ni ngei sia. Na sa. Son Mang na sem man ia, na kipan ia. Ei, na thugen sungah gam mang kei ngei sia. Ei lai, gamlak vak na. I ten bang gen gen uh ia cin maw. Zoom thugen cia i lut le bang teng gen uh iam. Tha Zoom. 40. 40. A sia e. Lungdam, lungdam. Pa Tung. 26 khawng hi sia. Nau cing kawm ve tawm mate nang bel. Ning Seu. 32. 32 maw. Thu neu kei. Cing ina hi a cing. Thangpun bang lap bawl na bawl mania Thangpun hong lut in sia Thangpu. 30 khawng ngai ngei sia. A lai sai tawm kei veve e. Lungdam bang e. Hua khualpi, khualpi bel den deuh mah lian ni mite nong lut sem man kei ni te maw. Pu Khai Pu e le. Den nong dong kha keng na sem, na sem uh em, na sem kei uh em thei lo a. Pu Khai Pu. Hung san e. 40 val khawng in ta sia. Hei. Thu ta teng te maw khai mite Zomi te bel. Lung a bel, lung a bel tha ngah pha lo ina. A hoi, a nuam lo lam tam luana lung bel. Tun thu lam a nop tua kei. Tua le en khawm pak ni maw le ina ing ciang na nai ciang ina. Lai Siangtho banga a kipat cilin thu a mi ci ngeu mawk ina thu. I thu mawk pen bang i mawk hiam? Thu pen gen i ve maw, ai kei le sung in tua tungtawna a noun form thugenna, thusutna cihte om, thu pen kigen, thu pen kiza, kingai, thuzakna, thu kizakna, thungaihna, thu a mu a me maw, thu mu, thu muhna, thu muhzia, thu a ngaihsun om maw, thu kingaihsun, thu ngaihsutna, thu a thei om, thu theihna, thu theihzia. Tua cianga tua dan nam vive hi. Thu nei, thu nei cihna. Thu nei cihte, thu nei cihte, thu kineisak nam om maw. Tuate thu nei mah cihna, zuma, zum kong mang konga thu kibawlte. Thu nei nangawn nam nih nei ve. Hina, authority tua lam a gen nopna le zum kong mang konga thu kibawl lam a gen nopna. Tua thu kinei cianga thu a khen om maw. Thu khen mang cihna. Thu pen tua dana nam kima khua tawh kibang phial e. Khua dan pian mah a. Na khempeuh thu kivawh ina. Thu kihilh i ve. In thuhilhna, thuhilhsia cih bang om ina. Thu pen kiphuang, kipulak ina. Thuphuang tawh thuphuang. Thuphuanna, thuphuanna, thuphuang maw. Thuphuang tawh, thuphuan tawh suak ve maw. Tua cianga thupulak. Tua thu a van om maw. Thuvante khawng kici. Thuvanpi khawng ci ve. Tua ciang thu vak kiko, thu khat piang le vak ko. Thu ko om. Bang teng piang e ciah kan om, thu kan, thu ko, thu kan cih bang maw. Tua dana thu pen, tua teng bek zong tawm lo cio. Thu pen bang hi mawk hiam, hi kik bilbel zawi ve. Tua takah, i pau ah, papi ten thu tawh teng, tua te bel thu tawh teng ve aw cihna. Reasonable, thoughtful dan ai dia, thu tawh teng, thu lamtawn cih khat zong om lai e. A vaihawm dan thu lamtawn het kei baw ci. A thu lam i cih pen a bang ci dan hiam cih le kidong leng la a haksa veve dingin. Thu kawng, thu zong kawng nei dan ahi ve. Thu kawng hei, thu kawng hei kici in a, i kawng i hei dan lian mah thu zong kawng nei dan hi. In tua dan a thu i zatna tam lua mahmah in a, tua teng i tak ciang a, a hoih lamsang pawlkhat bang thukhual, Kawlpau a bang ci ding, thukhual, thunuam, thudam, thunem, thudik, thumang, thukim, thusiam, thusim, hi kei, thusim, thupisim, thupibawl, thupimuh cihte maw. Tuate thu le la, hi caka a sawi tawh ka atte bel kamzat maw tawh kamkop a zat dan a nuam e, thucin thutang, thunung thuma, amah malkhat ta thucin cih kia bek om thei tak lo maw tawh, thutang bel a mang, thucin thutang, thunung thuma maw tawh a nung a ma, thuhoih thupha, hi napi thuhoih zong a tua ma ding thei, thupha zong a tua ma ding thei napi in a i kamzat a kop a zat khat a thuhoih thupha, tate thusia, thusia thupha, thubuai, ya thusim, thusim hi in a tua taka thusim thulang ciam in a thulang kia pen kizang khol taktak lo napi in a thusim thulang cia a kop a kizang e maw. Mi khat peuh tawh na kitheih thak, na kitheih thakpi khat tawh thusim thulang gen, gen kei in thusim nei ding, thulang nei ding maw, a cih dan a. Tua dan a tampi tak om in a thuman, thutak, thutang ciam in tua tungtawn a thuman, thutak cih kammal khat hong om maw. Lai Siangtho bang a diakdiak a Pasian kammal thuman, thutak. Ai kei leh mi thudik thutangte thuman, thutang ci. Tuate thukham, thukhun, thumeilet, thukho, thukip, thuciam, thuthuk, thugil, thucin cih bang in thupil bel ya hong kiphuak thak ai tam. Taka sia kua le a ding ciangin a hoih sa kei ciang a hong zat hi. In thubuk teh bel Dr. Ginen Cin zat maw tua pahili riddle a gen nopna. Tua ciangin a thulu zong nei ve, thumapi, thukonghong, thupatna, thukhupna, thukin, thunawh, thuphamawh nei, thuneu cih zong nei lai in a, thuneu i cihna pen thupi gen nuam lua i ciang a, thupi cih ei pau in bang hi mawk hiam? Laigelhpa a lungsim thupi mahmah hi, i kipawlna thupi mahmah hi, i cih a thupi le sum zon siamna thupi a, sum khol siamna thupi kan hi. Vai thupi om kei nak le inn ah om hi thiat ho in. Hi taka thupite a khiatna khat le khat a kibang lian hiam cih pen tuni takin a kikum nawn dan in a, a thu na hi dan in a thupi cih kammal zong tangzai taka i zat khit teh khangthak ah hong kizang kammal pawlkhat tawh khup nuam ang in a, thuciamteh, meeting kibawlbawl ahih ciang maw, meeting kibawlbawl ahih ciang a recording secretary pen thuciamteh ci in a tangtawng pan a kizang hiam bel thei khang. Tate thupomzia, thuthuk tuamtuam i sin ciang a thupomzia khawng zat kawmkawm ang hong paikhia e maw. Tate thu omzia cihte, thupaizia, tate thuthang, thuthang bang zong bel ei pau lian hi masa ken cin, Falam maw, ai kei le Lamka lam a te zat maw thei lo. In news a genna hi in a, zathuai ka sak lelna, nidang a inn lamah ko neu lai khawng, khualam bang thu thu om ei a ci, bang news om hiam a cihna maw, bang thu thu om ei a, ai kei le bang thuthak khawng om ei a ci. Tua pen official ci ding maw, technical term takpi a zang ding hi le ang. Tua le news a cih, the den a cih pen ei pau a thu thu ci ding maw, ci lang i thei sam lo e. Tua cia bang thu thu om a ci leng kitel mahmah i sam a nga. Tua bang thu thu cih mawk pen kihona pek a lem in a, lai a ciamteh ding hi le ang. Tua news a cih pen kammal khat in a hong nei huai. Tua le thuthak kituak lo maw ciang la kituak tektak mah napi in a, tua le thuthak i cih mawk cia a thak kihel khin in a, news a thak a mia cih khawng kidong thei ve maw, news a lui veve kom ei. Thuthak a lui veve kom ei. En a news pen a thak na guang khin mawk i cia, thuthak a thak a mia cih ding dan khat sawk e maw. Tua i ciang a hih thuthang bilbel pen lemsa bilbel kai ve maw. Tate thupiang, tate thului, thului hi lo maw, thului article i va lui, thu khat, thu an lui, an i lui dan a thu va lui e maw. Thu va lui mite sim ding a, an i thuk teh, an i lui teh nek ding a i lui hi, tua dan a thu lui i va sim ding a, ngaihsut ding a, tua pen thului article. In tate thugui, i sangai sin subject te thugui ci leng a kituak tam. In subject maw, kira subject matter maw ci dan khat ahi zong. Tate thuluan ci na, a diakin a Lai Siangtho a version tuamtuam maw. Tate thuleng pen tua nidang pek Cimnuai magazine a om lai ang zat uh hi na. Thuleng phuahtawm thute maw, zuau ve lai lo, phuahtawm fiction te, novel te, zawl thute khawng a nop uh ciang a thuleng ci uh na, a bang hang a ci uh i tam thei lo in. A hiang la thutak Cia a taktak lai lo e, phuahtawm ahih cianga love story dan i wuthu a gen nuam hi na, hi mai sa lel. Tua le thuzau leng ci khat om ina. En cih dan, thuzat dan maw, thu i zat dan. Hih dana tampi tak om ina, thu malbang za pha tam thei lo. Dena tha sum ina 40 val ngah ci leng maw, a kituaktuak ding hiam thei lo. Tua dan in tuni taka i holimna pen bang khat suah ni ci kei zaw ina, i kammalte tua dan ina, khua ahi zong ina, lung ahi zong ina, thu ahi zong ina, tampi tak om. Tua tungtawn ina a ka zeizai thei e maw, i sep lai ding pen tampi tak om. In tua i kipholh suahna in Khuado lungtup i kei, Khuado lungpuak thugil maw. Ci, phuahtawm thulu khat tawh e, tua teng a kikum hiang ina. In tua a thumna pen thu hi na, tua tomno khat kikumna tawh i thu khum leng ahi ve maw. Tua le tua thu dena i Noah kihel a, tua kei gelna kihel kha lo a mia. Thunai naw. Thunai naw ni mah ahi ve. Thunai naw, thuneng tawng. Thuneng tawng. Thutang pek. Thutang pek i luang ka lai sai. Tang pek sa mai. Thunai nawng pen, thunai nawng a ka ci ciang tawi khai dihdih na bel kina. Thunai nawng pen nai nawng kia om thei e maw. Thu lo tawh zong nai nawng pen om thei e. Thutang pek tak cianga a thu om lopi a, thu kammal om lopi a tang pek kia om thei taktak lo i cianga word kammal kician mahmah khat, a cip mahmah khat i deuh a ci kai ve maw. In thunai nawng zong hoih lua, thutang pek na se lua e. Tua teng U a pen thu uk le thu upmawh. Thu uk, thu uk om mah ahi ve, thu uk deuh maw. Thu upmawh zong. Thu upmawh, thu upmawh thu. Upmawh. Thu upmawh. Thu upmawh, sap upmawh thu i zaw deuh pian. Kiana bel kibangin tua thu uk na cih pen negative le positive a nia om hi ci lai kai ve. Thu uk pen tua dana thu kikup tangtang khawng thu vai khat peuh lunglut mahmah e. Le thu duh maw. Mawh man nuam, mawh man nuam den kei na thu uk pawlkhat om e maw. Thu duh, thu duh, thu duh, thu duh zong hel kha kha ngei mate, thu duh zong om. Ai ve, thu duh. Thu dungzui, thu duh, ya ken duh nei, thu dungzui zong nei. Thu dungzui e. Thu dungzui. Thu duh. Tua ciang i a, thu according to a ci nuam maw, according to. Thu el puak zong nei ngei, thu el puak. Thu kilehbulh maw, thu el puak. Thu el puak. Tua ciang Z a pen thu zang, thu zing, thu zau gen, thu zuau. Thu zing bang ei a, thu zing. I thu zing tak ei peuh kici thei lo ia. Aw. Kikai awk. Thu zau gen. Thu zau gen. Na se lua ci. Thu vai, thu veng, thu vive, thu vanpi. Vi a maw. Thu zang, thu gik, thu zang. Zong ei thei mai ve maw. Thu zing, thu zau gen. Thu zuau. Thu zuau. Na se lua. Thu ma nam level thu zuau um dei ve maw. Thu phamawh. Thu ciang denga i. Thu poimawh. Thu poimawh. Thu poimawh. Thu phamawh. Ci ko ciang. Ko khua khawng a thu khawng dot ciang a thuthang omna ci lo ina thu phamawh omna kici lo. A tua hi lua kisa a bang thu thu om hiam cih takteh bang thu phamawh om hiam cih cianga ei a pen patauh dip kuat thusia lam pian gimnam den e. Tua nga lung, i lung kammal pen a nuam lo tampi tak tawh kizop pen maw. Leitung pen ei a dinga haksa mun khat suak deuh ei cia maw. I zawn teng tawh mual le guam lah mualte sang lua, guamte lah thuk lua, nuntak haksa i cianga, nuntak khatah patauh dip kuat tamzaw e. Tua i cia news nangawn pen phamawh, thu phamawh. Thu phamawh cih cia sep loh phamawh maw taw. Kei te a misi bang a mawk le delh, va delh loh phamawh maw taw. Cina bang le va delh a va veh loh phamawh, tua thu phamawh. Thu nuam lo lam sang hi maw kai ve. In a thu nuam lam hi pha lo phamawh cih te maw. Tua nga phamawh kei, thu phamawh om kei cih le lung kinuam, kilungnuam pah e. Thu phamawh om kei hong kicih le i lungnuam pah i cia thu phamawh cih mawk pen negative a kila hi maw kai ve maw. En tua khat zong om. Thu phamawh zong tu dong mah i zat mah hi e. A iang tu hun teh tua a patauh huai thu te dotna zang leng a hoih ding dan ahi ve. En tua lo a neutral lel, a laihawl, a siai thei a hoih thei a bel thuthang mah hi le lem le le maw. Thu kawng hei i zang kha na. Thu kawng hei, thu kawng hei. Thu laklawh. Thu laklawh. Na khempeuh, na khempeuh thu na hi mawk dan ahi ve maw. Thu muibun. Ha? Thu muibun. Muibun. Kei a bel tua teng hi phot e. Na sia lua ce. Siama Kikim dena thutang pek beh lam mate. Bang om lai. Khai Khai, Dr. Man. Thudem cih khat zong om ei sia. Oh, thudem maw. Thudem pen zum kong mang kong a thu kineih vaite maw. Ahi lo in meeting ciang a, meeting ciang a thu kisung khat om in a, tua pen tua ahi lo a dang khat. Zum khawng ah, tea yung khawng ah thudem kik te pawl maw. Hoi tua pen tea lu, tea khan a dem. Yu khan pen ei tam maw. Yu khan tua kituah. A yu khan tua kituah le tua zang nuam si, zang nuam mah hang ei. Lai Siangtho sung yu khan om sese, Sawltak Lai Siangtho sungah Paul in a Caesar kumpipa kiangah yu khan ning ci sese, tua Zolai a bang hoih ding. Ka zonzon lai tak. Thum behna bawl ding cia ka zat phot e maw. Thu ka dem ding hi ci ding maw. Tua mang thubat sam ei le i neina thubat sam. A tua thu om, a thu mah sa. Thu piang thu om sa khat pen thu tawh a kipehna tungtawn a a om ai tam maw. Thu cing lo. Kicing nai lo maw. Thu kicing, thu cing lo. Tua le tena thutang pek pen Kawlpan bang i de ya. Sentence khong om thei dia le ngaihsun khawm na. Tua thutang pek bek i lo ina. Amah i kammalte zong khat vei ciang a, a nung le ma tena ki bata pian kul sia lei cia. A tua hi mawk nong ai ciang a, a thupi lua e. Kawlpau khat pen Zopau vai gente khat veve a mal lian a tu thei lo na. A nung a ma tawh gen kul e. Tua dan a i Zopau kammal tuamkai a ci nuam ei dia. Sia. Tuamkai. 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 Thutang pek. Tuamkai. Mi cih bang ci lo. Kung ai lian bang e. Lu guasa. Lu guasa ci pawlkhatte lu kalan, lu guasa ci lo. Mi tawh. Taku kong san da maw. Taku kong san lai taktak lo. Lu guasa. Lu galan kong ai lian. Lu guasa lo te nai so. Tuate lu guasa lu galan te a pen ahi a taih tua pian zong om in maw. Tua thutang pek bel ama thua zong na om miumeu thei e. Hong dawngdawng mai a, a khelkhel na hih tuan lo in ama tuma zong lam thei lel in a. Lu guasa te za a la huathuai lo, huathuai lo. Kinai pen mai i numing lu galan maw. Na sel luai thutang pek. Tha sum e nang bang behlap ding om nang a sung pan. Thukham, thuciam lui, thuciam thak cih hawm sia, thusuak cih hawm. Thukham, thukham le thuciam bel om khin in maw. Thusuak behlap ding. Ei Zopa, Zomite deih phat diak thusuak hi maw kaih te maw. Tua le thutang pek cia ciang a pi khat ding maw nih ding. Khat hoih zawn te a pek pen aw sau a hiang amah kammal thum bang kigawm phei lel in maw. Simkhialh nang om nawn lo ci ni a thei lo ten bel sim thei tuan kei ven ci. Hi khat om ai veu ngai lian. A kitel nading cia i tang khat i behlap hanga thutang pek cih bang peuhmah tua kammal a za ngei lo khat in sim thei tuam tuan lo ding e. A hiang thutang pek cia thei sa khat in tua mu leh i tang khat a hiang tel veve lel ding cianga zang suah zaw lele maw. In dena thusuak maw. Ning seu e. Thukhan. Thukhan om thugui let. Thugui let. Thugui let. Thumei let, thugui let. Thuluan ci ka dom nai na sia. Thuluan om khin. Thusuang e le sia, thusuang. Thusuang. Thumu, thunung. I man nading aih te maw. Thulamtawi. Thugen, thuzak, thungaih, thumuh, thungaihsut, thutheih, thuneih, thunei, thukhen, na mit uh gial kha ia, thuhilh, thuphuang, thupulak, thuvan, thuko, thukan. Hihte pen verb dana ka at hi na i hawm leng nawng maw, thuko, thukan, thukante, thuvante, thuvanpi, thu tawh teng, thulamtawn, hihte pen phrase, kamtum tawng maw, phrase, thulamtawn, thukawng hei cihte. Tun, nitakah mal khata a ding, thukhual, thunuam, thudam, thunem, thudik, thumang, thukim cihte. Hitakah khuamui le khuamui nong dot mah bang, hitakah thusim le thusim, tua zong khenhuai thei dekdek maw khat veivei. Thusim le thusim, thu le la, thucin thutang. Thucin thutang ci i pau khat om ai cia la lamte na, lacin latang ci na. Laibu khat om bawl ve la, lacin latang maw. Thucin thutang pen Kawlpau bang hi de ia. Pungtu pasa maw. Pungtu pasa. Thuman thutak cia, thukham, thukhun, thumei le, Dena ning so thugui let maw, thukho, thukip, thuciam, thuciamlui, thuciamtak, thuthuk, thugil, thucin, thupil, thubukteh. Thusuang. Ama thu bek suang cian khawng e, sia tuan thusuang cian khawng kizang. Ama thu bek suang pen thusuang kici maw. I Zo ngeina thununna ci zong om hi lo hia? Thununna e. Ton le ai dan tawh kibang dektak hi ina, tua dan te tawh kizom kha dei cing. Tuate tawh kizom kha dei cing. Thu tam mahmah dei ve. Huihnung, zunung, thunung maw? Thunung, thununna maw? Thununna. En bang tam zezen e. Nengnawng, neu, nainawng, nengtawng. Thunainawng. Nainawng kona pai. Neng, nengnawng, neu, nainawng. Bang e, thuneu, thunengtawng maw? Thunengnawng. Thunengnawng. Thupi khol lo cihna. Oh, thunautang. Tua ciangah nainawng ciangah kikai awk maw? Thunainawng. Thunengtawng, thunem, thuneu. Thunem bel om khin. Thunung. Thupom. Thunung thunga zong om khin. Thuphamawh, thupi, thupoimawh, thupha. Thupoimawh bel thuphamawh. A poimawh pei sanggam Hualngona khat hi lo hia? Mai ta. A poimawh zong zang veve hia leh. Poimawh limzat mah hang e. Poi kei e khong bel ci mai ve maw? A thupom ci dan khong. Thupom. Thupom e. Thupom kizang mai. Hi taka thupom zia. Hi tawh kituak dia. Tena ning seu gen thugui let, thumei let, thumei let, thugui let. Lungdam ei. A thu ai bel i kipatna hi nai lo lel ina. I kipholhsuahna maw, i holimna dinga i zat pak pong hi lel ei. In lungdam ei leh, cimphawng nuamsa mawh lo ding nang lamen ing ei. In Khuado lungpuak thugil maw, khua tawh, lung tawh, thu tawh, tua i kikup. Mal thum bekbek, mal thum bekbek i kikup hi zen ei. Ahi zongin ah, mai-ah, hun i ngah a, zong i kan beh, bul kan lamsang i hih zawh nak leh i kikup beh ding maw, i zon beh ding tampi tak om, a mong pan kha thei, i te lungdam cih tawh, a thu i khup, a thu i khup hi ni ei, hun piang tu tangtang, mimal kim Topa'n a thupha hong pia hen, mailamah kimu zelzel in ah tukhawm zelzel ni ei cih tawh gen nuam a hunte, siamal kikim ni leh. Amen. Lungdam ei. Ken khat ong dong nuam ing ei, hun bang khem mai na. Tu sung teng tua i kha minte, tun hia siapa ong lahna bel li om khin ta in maw, tha giat tha, Khuado kha tawh, Tang kha, bang hia Phal, Dopi kha cih dan pen li om ina. Tua lo a dangte pen zingkhawm bel sim ngei nakpin ciamteh kha loin tu sawng teng theihnopna khat om kei sia. Tua hi in a dang kha om nai lote bang kithei thei diam cih maw tua. I Zolai simbute om mah i nia a diakin kei kep bang tu, Sia Kinen Cin Bawl maw. Tua sungah Namkim Bu cih sungah mina kha 12te. Cika min kivawh ai tam bel thei lian keng a tangthu maw. Thei keng ina om linlen. Om linlen ina kei zong ka thanemna khat ah a veka a awsuah thei kim lo. Kai cia lo ngam zuahzuah nai lo e. Khuahun mah ci veve ding maw. Li na suah in maw. Li na suah ina December pana February pen phalbi na ci e. Kau, kau kha. Dr. Kai. Zo khate. Leitung bup kizang calendar kha 12 amdan ma i Zomite zong kha 12 na nei ci leng maw. Tua a minte, hi taka bel laibu suah ken nei. A awsuah thei kim lo kaih cianga. Oh. Kei, na nei a nang. Kei sim na dan ina. January kha bel thei Nosi kha, cite pawm maw. Nosi. Te tun kha. Tun kha maw. Tun a cite bang a ci nop lai tam. Tun kha. Tun kha bel ke tun kha mah ci ve maw. A khiatna bang ai tam tua pen. Tun kha. A khiatna ding mang bel tel pha kei mawk mai ngei. Yang an ning mawk vai. Thei Nosi kha bel kician ven mate. Khuadam luat thei Nosi. Khuadam luat cianga thei Nosi. Tun kha pen. Kha, hi pen January ei guai. Ken a thei kei pian mawk mai ngei. Tua khit takte Dota kha, Do, pen Mat kha ven, Dopi kha, Dopi, Dota ci, Khuado lamsang ahi ding hiam, bang hang hiam cih leh, i sial sawm, ci zong lawm an nek, ci zong Khuado dan man tuat viangin, ai kei leh, i kha khawng a gen nai zaw diam bel. Kei zong tua lian a khiatna dan ina, Thei tuan kei mawk ing ei, May kha ciang bel zing kha ci ven, singkung lo pang zing ta hi cihna i ngel in cin. Dopi dota cih bel nisatna genna zong hi mai thei maw. June kha ciangin ah, June kha pen gam kha ci ven, singkung lo pa, gam hoih ta, pokim ta, zing ta. Ci khat bel ngel in cin. Tua khit takte July kha bel tangsih kha ci lian in tang kila ta in tangsih. Vaimim nek ma tangsih nek pen thupi sa peuh tangsih kha bel kician mahmah. In te August kha pen khuado kha ci zaw leh bung in ahi tengah kei gelna October kha bang khuado kha le hoih zaw ding dan khat hi le kilawm na ki. Nidang in ah, i an lak hun bel kibang lo i ciang a, a ne masate na, a la masate August hi tuak dan ahi ve. A nung ciang a in October kha zang zaw mate. Tua October kha zong a la tam le laih cia maw. Tua pan a tua August kha, August kha khawng an kilai, khualumna lam ah maw, sim lam ah. Mai ve. A Zo lam deuh ah September, October kha i panin August kha bel sim lam ah. Sim lam ah. Vaimim tung mahmah tai mai ve. La baih pawl. September tang kha, tang kha. Hi bel cian maw. October, November, no kha, December, ci bang pai to ven. December KAU pen kau maw, kau maw. Kau kha, kau kha, i dan e kau kha maw. Phal November kha. NO pen no maw, no. No kha pen bang a kian ai thei han kau kha bel. Kau leng tam ta, buhsi khawng bang khawng tam cih bel hi ngel in cin. Hi pen Doctor Man in ah ong em boost thei mahmah. Ong tuak mahmah e. Zolai thu gengen in hi pen kuama theih ma a ka lawh theih ding a kisinsim ding ka cih pen lap kha lo. Tun theih loh lam kilang. Thei, ke luphum dawk kha mawk in ah, ong kidot ciang lo setset ding ci a ka gel sin lo ding ka cih pen. Khatvei zong sin khin in mangngilh kik. In July kha pen tangsih ci nai na Sia Kai. Tangsih kha ci mawk veng in. Tangsih kha i se in ah. Ahi September cia tang, tang bel in om ke ci dih tang. Hi le kilawm a aw suah dan in, mi khempeuh lawh dan in maw. Ci na tuan thei om ngei. I tangsih pen, i buhsih dan a tang pen a sih a kihuan a gen nuam ai dia. I ding ai ve. Tangsih. Tang kila ta in a sih a huan. A sih a ne ziahziah. I hamtang ning tua bel man in um pongpong ing. Ngan tawh kihuan, ngan tawh kihuan so, i bel tawh kihuan lo, ngan tawh kihuan. Ngan huan maw, tangsih ngan huan. Bel tawh bang tawh kihuan maw. Bel tawh bang tawh. Thupi mahmah i tuni tak, i theih loh lam ong kilang in ah. In, Doctor Khai in ah i theih zang huh in ah lungdam a ngei. A thu in ka upmawh in bel pu le pate in ah tanglai pekpek in ah lai la na nei lo ahih teh. Tua dan hi dan guang sensan om ken cin a huam khat a lawh uh bel om hi ding ahi ve maw. In khangthak ah modernize khat ai tam cin maw. A kilem kik ai tam. Khuakhal bang khuakhal phalbi cih khawng maw tawh. Nei i ciang a. Den a i ong gen kik sai lai pak leng hi tak a Doctor Kinen cin i guak dan. Hi a nunung pen a December kau kha le hi tak a theino sih le tun kha hi kha thum teng phalbi na ci ei maw. Ci bilbel leng. December panpan hi bilbel i ve. Ci dan hin cin. Hi teng pen phalbi. Phalbi kha thum maw. Phalbi kha thum in ah. Dota pan a khuakhal. Dota dopi zingkha dong maw. US vai zen dektak. Tua ciang a zing pan zingkha tawh gamkha tawh tangsih tawh tua teng pen tuk in ah a lina pen tang a miten lo ci dan in ah sikhiau ci maw, sikhiau. Sikhiau cih tak ciangin ah bang cia khali nei lai maw ka lei sungah. Pangval sak kha. Phal kha le no kha pen phalbi sungah pa lo de maw. Zing kha hi sia na bang khat kha pen. Hi baw. I dan ding hi. A pia pia bulin kitel lo zaw lai zang. Khuado pen hi a tung a pai ding maw. Tuk lak a keu. Sikhiau cih pen huih nung hiauhiau vot hiauhiau. I khuang sik hiauhiau hun lian khat dan pen sikhiau ci dan ahi ve. Li nu e maw. Kha thum ta, kha thum ta hi maw. Cia hi uh in ah leptuah bel hi ngel in um in maw, khangthak leptuah hi inteh. A yang hi a mal, a minte bel maw i pu i pan nei in cin ah. A iang hi dan sensen a, a lom a lom a kigual setset bel i lep tuah tawm i ngel in um ing in maw. In hi dan hi ei, mipi a tul a then am zong tua mai a hang tak lawh, lawh ngam dingin na kisin dingin no zong na kisin, na kisin vua. Tu bel kidong ko, kidong tawmtawm mai lo hi maw, kina maw. Ei teng bek hiangin pha dawm ei. Lungdam mahmah ei siate. Hong buaisak gawp zo ci. Bang khat i sam sia, i la hi lo in a kong dot nop pen tua. Tuk zukholh i cih pen sia, khuado khit ciang a maw cia i ci tua dan, khoi zukholh, pute zukholh i ci khat i neih pen e. Sia tua pen i ngeina lam bang pai kik zaw seisai ding suang pen maw sia. Tuang dong nuam i bang maw sia. Tuk zukholh ci mana pute zu kikholh ci leng maw, zahtak piakna itna le zahtak piakna thupha ngetna zong hi in. A hun lian pen den a i cih dan a khuado pen kibang lo. Tua October i cih pen khangthak a kinung ciapteh hi na. Khua lamah, nidang a inn lamah, kei nangawn in ken ka neu lai-ah October kha bek a sa kha in ka theihtheih leh August kha bek pana khuado do namta dan ahi ve. December kha dong khawng a kido do ahi ve. Khat le khat kibang lo. A iang mi tawh i kithuah teh, khang lamah kumpi nasem khawng om tak teh, zum khak hun teh a kipan, cia hun khat pen a kituak ding kisam e maw. Bawl hun khat a kisam, a kituak khat kisam ahih cianga, tua pana hun i hun hun in teh, Chin Pyine asuya khuado sangkhak khat tua kiseh thei maw. October dia kiseh ahih cianga, October suak hi na. Tua tuk zukholh pen ka upmawh. Tua August kha a khanthak ne ta, an la ta om ngel ahih teh maw. In tuk zu zong kici ahih teh, August kha lamah a kibawl lai-a hi ding ahi ve, khuado ma hiam khat. Tua pen khuado cianga khuabup vai hi na. Tua tuk zu vai lel pen ei innkuan nih vai. Pute kiangah en zu a va kholh hi in maw. Pawipi hi lo. Ahih cianga tua khuado kim hiam khat bel hi ding. Khuado ka cih ciang khuado masa maw, August kha pen e. Ngai ve. An thak an hek khit deuh ai dia. In tua in um maw. In a hun nong dot lian te tel lian keng ina. Pute kianga Kawlte tadin cot te ci ka dawh puai dan pian phial lo ding maw. In pute kianga thupha dawh, thupha ngena. Khua kibang kei le zong va kizuan tangtang e. In khuabup vai lo na, innkuan nih vai. Innkuan nih vai in a iang zukholhte, a kholhte na zubawl ding khong keng ven cin maw. Cianga i kholh, i puten zong amah a kim le pam teng nai huai a tai thei lo teng cin i amau sam ve. Sam ina tua taka nei vaihawm zawh dandan suak ve in zuzat lai bel zubel mah kitung pah ven cin maw. In tate ko neu lai khong bel niangtui kizang tai na. Niangtui ki-awm ina. Tun lam ciang hih zo bang hi leng a niangtui cih hong lamdang suah nawn lon. Nek khong a bawl, nek khong bawl zaw maw, a min pen zukholh hi na. Tua niangtui a khat kipia dih na. Pute akmat khong kici na, puten bang hiam khat mat let song pia na. Khat veivei men nop mana pai tung kibang thei pia le. Pute gam tung kibang thei maw. Tua lek kim taka kivaihawm suak ve. Lungdam ngei le sia, tua dong nuam ten tan pak ngei le. Lungdam ei sia. Ko bang zu ka khol uh le, inn lamah, inn lam bel i sam in, inn mun bang a ngah zezen phial kai ve maw. Aw. Matu maw. A tawi ta cia va khol khol kei ding zong lai bel i ngah nawn, ngah beh sam kei ve nin maw.